En el video de hoy vamos a realizar mochis a la sartén con chocolate. Así que no te pierdas el video y quédate conmigo hasta el final. En una sartén vamos a tostar 120 gramos de harina de arroz glutinoso. También podéis utilizar la harina de tapioca. Esta harina la vamos a necesitar para espolvorear la masa y para montar los mochis, debido a que no se puede consumir en crudo. Ahora vamos a elaborar la crema de chocolate. Para ello necesitamos 30 gramos de mantequilla. Tenemos el fuego a medio bajo. Una vez derretida, vamos a añadir 50 gramos de harina y vamos a mezclar muy bien hasta convertirlo en una pasta. Una vez lo tengamos así, vamos a añadir 140 mililitros de agua y 140 mililitros de leche. Tenemos que mezclar constantemente hasta deshacer todos los grumos. Ahora vamos a añadir 100 gramos de leche condensada y seguimos removiendo. También añadimos media cucharadita de sal. Como podéis ver, ya tenemos una textura cremosa. Ahora vamos a añadir 20 gramos de cacao pura. Seguimos mezclando hasta incorporarla por completo. Una vez lo tengamos en este punto, vamos a añadir 150 gramos de chocolate. Yo he utilizado 100 gramos de chocolate blanco y 50 gramos de chocolate negro. También podéis utilizar chocolate con leche o el que más os guste. Vamos a transferirlo en un bol y lo vamos a cubrir con film transparente a piel. Lo tenemos que tocar para que no se forme costra. Lo dejaremos 2-3 horas en el refrigerador para que endurezca. Para la masa de los mochis vamos a necesitar 300 gramos de arroz glutinoso, 140 mililitros de leche condensada. El arroz glutinoso os voy a dejar enlace en descripción de donde yo lo compro, que es un precio bastante económico. También necesitaremos 50 mililitros de aceite de girasol, 250 mililitros de agua, media cucharadita de sal y una cucharadita de esencia de vainilla o cualquier otra. En la cajita de descripción vais a encontrar todos los ingredientes. Ahora mezclamos todo muy bien. Vamos a mezclarlo, no os preocupéis por los grumos que se van a ir deshaciendo. Y cuando lo tengáis más o menos así, vamos a pasar a un batidor de mano. Lo batimos un poco enérgicamente y listo. Ya lo podemos pasar a la sartén. Una vez lo pongamos en la sartén, lo vamos a cocinar a fuego bajo o medio bajo según el fuego de cada uno por unos 8 o 10 minutos. A mí me tomó 8 minutos. Lo voy a hacer en principio con la espátula de silicona y después me voy a pasar a la de madera. La de madera me va a ayudar a rascar muy bien el fondo de la sartén. No te preocupes cuando te salgan estos grumos. Es normal, ahora está cuajando y ya mismo se transformará en una masa. Cuando veamos que se nos pega a la espátula de madera, es el momento de pasarnos otra vez a la de silicona. Con la ayuda de esta espátula vamos a aplastar la masa y vamos haciendo paquetitos hasta que se nos quede brillante y tenga un aspecto como el que veis en el video.
vais a ir notando la textura que va a ser cada vez más elástica y más brillante. Os tiene que quedar de esta manera. Vamos a espolvorear nuestra mesa de trabajo con la harina de arroz glutinoso que hemos tostado previamente y vamos a colocar encima la masa. Tenéis cuidado que está muy caliente. Ahora la vamos a espolvorear también y le vamos a colocar el film transparente. Vamos a dejarla reposar por unos 30 minutos aproximadamente. Una vez pasado el tiempo, retiramos el papel film, vamos a espolvorear muy bien la masa y la vamos a amasar hasta que quede elástica. De vez en cuando la vamos estirando y si vemos que se rompe, todavía no está lista. Como podéis ver, se está rompiendo. Vamos a amasarla otra vez hasta que nos quede elástica como un chicle. Vamos, como un slime. Aquí, si podéis notar, está un poquito más elástica, pero los pliegues que se van formando no se pegan entre sí. Entonces vamos a amasar un poquito más. Ahora parece que está cogiendo la textura deseada. Vamos a hacerle la prueba. Como podéis ver, está mucho más sedosa y mirad cómo se van pegando los pliegues. Parece un caramelo. Ahora sí está en su punto ideal. Mirad, este es el punto que buscamos. Ahora le vamos a dar forma alargada y vamos a cortarlo en trocitos. Vamos a bolear y la masa restante tenéis que taparla con un papel film para que no se nos reseque la superficie. Voy a bolear muy bien el trocito. Esta vez voy a utilizar estos dos moldes. Como podéis ver, tienen unos 5 centímetros de diámetro, pero podéis utilizar cualquier otro o cualquier otra medida. Vamos a espolvorear la mesa, la bolita y le vamos a dar forma circular. El grosor que le deis depende de vuestro gusto. Hay quienes le gusta más fino o más gordo. Ahora lo vamos a colocar en los moldes con cuidado. Yo voy a utilizar la punta del rodillo para hacer el hueco y lo voy a rellenar con el chocolate que teníamos apartado. Una vez lo tengamos, vamos a unir los extremos si queréis de esta manera, si os parece más fácil, y si no, lo hacéis de la siguiente manera que os voy a mostrar. Ahora vamos a cortar el exceso. Yo lo voy a hacer con la mano o también lo podéis hacer con una tijera. Vamos a espolvorear más harina de arroz y lo vamos a guardar. Seguimos haciendo lo mismo con el resto de la masa. En el canal encontraréis otro video de mochis, pero esa vez lo hicimos al vapor. Así que si os interesa, os voy a dejar un enlace en descripción con ese video. También voy a aprovechar para agradeceros a todos los miembros que os habéis suscrito al canal. También os animo a los que no lo habéis hecho todavía a que os suscribáis. De esta manera no os vais a perder ninguno de mis próximos videos. También os recuerdo que es muy importante para el crecimiento del canal que compartáis los videos. Mirad qué bonitas quedan las bolitas de mochis.
Podéis utilizar también papel de magdalenas para volcarlas en ellas y así tener un aspecto más elegante. Me encantaría que me digáis en los comentarios desde qué parte del mundo me estáis viendo. También me gustaría que me digáis qué recetas os gustaría que os haga. Así que no olvidarse, escribidme y os voy a contestar a todos los comentarios. Si no os gustan rellenos de chocolate, lo podéis hacer de cualquier otra cosa. Por ejemplo, a mí me gusta también con crema pastelera o como hicimos en el video anterior con nata y frutas o la crema que más te guste. Mirad cómo nos han quedado. Están espectaculares. Espero que los probéis y me digáis qué os ha parecido. Ahora es el momento de probarlos. Vamos a ver, mirad qué cremosidad. Esto es pura delicia. Como podéis observar, son súper elásticos y muy cremositos. Así que no te olvides, suscríbete si no lo has hecho y nos vemos en el próximo video.